Inuiaqatigiit nutaamik alloriarnissaat qinersinermi uani ingerlanneqartussami aallartillugu ingerlatilertariaqarparput. Inuiaqatigiit kalaallit uagutsinnut aallaavigaluta aaqqissuussilluta ingerlatsissaagut. Kalaallit oqaasii nunatsinni pisortatigoortumik oqaaseraagut. Anaanaa nunarput nunasiaataasa inunngorpoq. Uanga danskit innuttaasuata inunngorpunga, nunarput kommuneqarfissuat inissisimasoq danskit erfalasuat atortoq. Meerartaarpunga Namminersornerullutik Oqartussat nalaani, kalaallit namminneq erfalasartaareersut. Kinaassutsimik tunngavilersuutit assigiinngitsuupput. Naleqartitanik aamma tunngavilersuutit assigiinngitsut. Uangalu oqaluttuarisaanermi nunasiaat kinguaattut ukiut 30-rnermi matuma siorna aallartinngilaq. Oqarfigineqartarpugut ilinniagaqassasugut, oqaatsitsinnik kulturitsinnillu pingaartitsissasugut. Taanna oqariartuut aqutseriaatsitsinni takussaanerulerli. Oqaatsit inuiaassutsimut uppernarsaataapput, atortigit ataatsimut sikkerartut. Kalaallit oqaasii nunatsinni pisortatigoortumik oqaaseraagut, taamaattumik ulluinnarni ingerlatsinermi tamani soorlu pisortaqarfinni, suliffeqarfinni, ilinniarfeqarfinni nalinginnaasumik atugaalissapput. Inuugujoq. Nunatsinni Tikilluaritsi. Tassa unnummut aallakaatitsiarniarpunga. Naak naatsorsuutigisimagaluariga aatsaat marlunngorpat Jensilu livessasugut. Tassa ulluni makkunani pisoqangaatsiarami, taamaammat aalajangiussimavara unnummut livelaarniarlunga tamalaat. Tikilluaritsi. Qangamita. Ila taava oqarusunnerami. Soorlu qangarujorujussuarli malinnaasimasoq livemi maanngaanniit. Soorlu siornali politikkimi pisoqarsimasoq maanngaanniit malinnaallusi. Taamaattoq tamatta nalugunanngilarput qanoq pisarnersugut. Qujanaq malinnaagassi, uagut unnummut malinnaasut tikilluaqqulaarniarpakka taavalu nalunaarutigalugu uani kingullermik likerisimasut, kommentarisimasut, asulunimmi marlunngoramik marluk nassaarisimavakka, taakku nassilaarumaarpakka. Atii nassaarissavakka takutikkumaarpakka uani aallakaatitsinerup ingerlanerani. Ja tassa nassitassannik peqarpoq taakku inuit marluk, aammaluunniit nassuerutigereersinnaavara marluk taakku nassaakka Sisimiuniippasimmata. Taamaammat pissanganiarisi Sisimiuniit malinnaagussi kikkuunersut. Pisarnitsitut tikilluaritsi, suminngaanniit malinnaanersusi, taavalu taggerusutasi atii ataani allanniarisigit, soorlu assersuutigalugu uanga Hans Enoksen malinnaatikkusukkukku, taava ataani uani kommentarimi Hans Enoksen atia allassinnaavara taggerlugu. Kammalaatit taamatut taggerneqarsinnaammik, malinnaatikkusutatit tamarmik taggersinnaavatit, aamma ajornannginnerpaaq tassaavoq delerlugu una aallakaatitassiaq, illit nalunngilatit aamma takusinnaalissavaat malinnaaffigit una livernera. Taamani tungaasiit pisarnermisut tikilluaritsi, massakkut takulaassavakka kikkut nuilaareernersut, tassa aallaqqaasiutigalugu taassavara Pilutaq Lennarti allannikuugami oqalliffik arfineq-pingasunit qulingiluanut aallakaatinneqartussaammat, siunnersuutigiga aatsaat qulingiluanut livelissasunga. Eqqarsarlunga isumassarsitsialassuaq. Tassami uanga live oqalliffik malinnaaffigaara tassani aallakaatinneqarmat fjernsynikkuunngitsoq kisianni raatiukkut. Taava soorunami allat aamma malinnaarusussappata taanna periarfissaq atortikkusukkakku pingaarnerpaajuvormi tamatsinnut politikkimi soqutigisaqaraanni kiisami aallakaatitsisoqaraangat malinnaasinnaassalluni. Taamaammat tamassi tikilluaritsi, unnuk manna qulingiluanut aallartissimavunga oqalliffiup kinguneranut inissillugu uanga livernera. Tikilluaritsi. Uani takusinnaavara Christian Rosing aalaterivoq, Siverti malinnaavoq Sisimiuniit, Saramine Fly Danmark, Isak Møller, Qernertunnguit distrikti, Sten Rode Nuummiit, taava aamma Anna Jakob Kassaasuk, ajoraluartumik takusinnaanngilara, una linki uanga toorsinnaannginnakku, naluara arlaata takusinnaaneraa suunersoq. Tassa taamatut nuisarami uanni massakkut skærminni. Knud Rasmussen, Kangerlussuaq tikilluaritsi. Lad os komme væk fra kongeriget i år. Aap, tassa taanna uagut massakkut aqussinnaanngilarput soorunami kisianni soorunami pilersaarusiorluakkamik tulleriiaarinissaq aamma uagut peqataaffigiguttuussavarput. Kingullermik arlalippassuit naammagittaalliutigingajallugulusooq inissikkamik oqarami allattoqarami qaa imermik najorsilaarallat unnummut piareersarsimavunga. Johannes Davidsen, Maniitsumiorpoq, Paul Wiele Ilulissat. Arne Broberg Qeqertarsuarmi aamma malinnaavoq. Nuliannguaq Inequnartunnguaq malinnaavoq aamma takusinnaavara. Taava John Møller Aasianniit. Taasinnaavara ataaseq nassitsereerpoq nalusaminik. Qilanaarutissaa taanianngilara. Jo, ajunngilaq. Tassa ullut arlaanni nassitseriasaassagussi Partii Naleqqamiit nalussanngilarsi, ilissi aamma malinnaasuususi live-ikkut, ilaatigut makitaanngikkaluarlusi aamma nassitsinnissarsi ilaatigoorluni pisinnaasarmat, taamaammat aamma soorunami ileqqorissaarluta uani oqallittarnermut peqataasarnermut aamma nassiussilaarnikuuvugut. Taamaammat nuanneqaaq taamatut peqataarusuttarassi allallu aamma malinnaatikkusullugit, tassami uatsinnut pingaarnerpaavoq mattussinata imatut ammasumik politikkip tungaanut siumut tamatta kivitseqatigiilluta siunissamik pilersaarusiornissarput. Henrik Johnsen Sisimiuni malinnaavoq, Jakob Piuna Fredericiami malinnaasoq, aap torrak. Nuummiit Sisimiuniit, Nunatta Avatinnguani Qeqertamiit, Nuka M. Poulsen malinnaavoq. Taava Charlotte Schmidt Ilulissat, Hans Peter Møller, Ilana Alunnguaq, aluu, aluu. Pavia Geisler Qasigiannguit, Qasigiannguani aamma tikilluaritsi. Innaarsuit malinnaapput, Paamiut, Upernavik. Tassa. Kom så med noget seriøs propaganda. Ilumut. Torrak. Taamaattaraagut. Østerbromiit Hans Peter malinnaavoq. Tassa unnummut tamalaani sammisinnaasassagut ilarpassuisa ilarivaat inatsisit. Qularnanngitsumik malinnaasimassaasi Sermitsiami KNR-imilu pisoqalaartoq. Taavalu aamma unnummut oqalliffimmi oqaluuserineqartut sammilaarsinnaavakka. Soorunami ataasiaannarata malugisarparput inuit politikerit sualummik imminnut ukkusassarlutik sulileraangata. Taanna ajunngilaq. Taanna eqqumaffigisarparput tamatta qularutiginngivippara. Nuannersuali una maluginiarpara oqalliffimmi taaneqarmat Naalakkersuisut siulittaasuani, maani Siumut siulittaasuani, allanngooq aalajangiisussanngorlugillu piffissanngoraangat qimarrattartut. Immaqa sakkortuumik utertikkusuppara uagut salluliorluta isumaqatigiissutinik allataqarneq ajoratta, immaqa immitsinnut uagutsinnut aallaavigaluta kinaassuseqarluta imaat uppernartutut inissikkusulluta suleqatigiinneq aallaavigisaratsigu allaaquterput. Assersuutigissavara Naalakkersuisut siulittaasuanut utertitsiffigalugu isumaqatigiissutiginikuusarput tassaavoq meterit peerlugit pitsaanerpaaq ujartoqatigissagisugut naalakkersuisoqatigiinnermut atsioqatigiippugut. Taamatut pisoqanngilaq. Ullut tulliat atsiorput Siumukkormiut aana suliassarput meterinnguamillu allannguinngivillutik suliarusutartik aallaqqaammut taanna aallutiinnarlugu. Taavalu unnummut oqalliffimmi malinnaasimagussi, malinnaasimagussi likerigisi, taavalu malinnaasimanngikkussi taalaarsinnaavara oqaluuserisaat unaarpaluttorujuuvoq, naalakkersuisunngooq siulittaasuat aqutsillaqqeqaaq aalinnittanissaat naalakkersuisuni ikkussilluni. Taavalu skru lidt mere for Broberg, aap, Kattormi Jakob sakkortusissavara. Taava una oqariartuutigerpalukkamiuk suleqatigiinnermunngooq ammalluarlunilu pisoq, kisianni tassa taanna ersiutaa uaniikkami aamma ila qiviaraanni partiit qanoq avissaaqatigiinersoq iluminni naak tamatigut tatiginnermut taasitsinermut assigisaanullu killillugillu qinersineq qunugilertarlugu arlaallunnik unaanngitsoq upperivisigit, tatigivisigit, imaluunniit qinersisartut qunugivisigit. Ila taanna ersarittorujorujuugaluarpoq sumut inissittarnersoq, kisianni taanna ajunngilaq immineerallalaartigut. Taava Uterfigerusutara tassa taannaagami 14-issaat kingullermik taarserapput, 19-issaat massakkut, naalakkersuisooqatigiit sisamassaat allannguisoqarpoq una qinersivimmi. Ukiut marlungajaat qaangiusimalerput, ukiut marluk qaangiusimalerput. Assaa, aap, uagut siullernissimavugut, naalakkersuisooqataasimavugut, upperisimavugut suleqatigiikkusunnermik oqariartuutillit. Oqariartuut kiisami kalaallit nunarput aqulerpaat. Arraaliaat sunaaffaana naamik. Ila, massakkut oqarsinnaajunnavissormik kalaallit nunarput aqukkaat. Naqissuserneqaannarami Danmarki massakkut oqartussaanerulertoq. Sakkutuunngorsagaaneq ilaleraat Siumukkut kikkut sakkutuuinik. Aap, ilumoorluinnarpusi qallunaat sakkutuuinik. Jaaku, neriuppunga Broberg sakkortusinerat ajunngitsoq. Kisianni tassa unnuk tikilluaritsi. Pissanganartulik taamaattusittut tusakatan, Dia aap tassa ajoraluartumik tassa taanna uteqattaarnalaarami una aallaavigalugu kusassaaneq naalliunnalaartoruugami. Dagen efter truede hele Danmark med bomber. Danmark fik 100 millioner. Taanna naluara sunarpiaanersoq. Kisianni tassa una Diap allaaserisaa ilumoorami, kisianni tassa ajoraluartumik illuatungiliuttuuvugut massakkut. Una imatut paasisaqarpoq oqarama ajoraluartumik tassa uagut nunap sumut ingerlanera sunneeqataaffigerusukkaluarlugu, ajoraluartumik uagut takorluugarput, Siumukkut takorluugarinnginnamikku tassa naalagaaffinngornissaq. Kisianni aana nuannersua. Uagut kisitta taamatut oqariartuuteqartinnikuugaluarpaatigut. Massakkut partiit arlaqarput taamatut oqariartuutillit suleqatigiikkuminaat. Taamaammat aamma oqaraluartugut qaa silaannarmik taava salinniartigu. Kisianni aamma ukiut sisamat ingerlaterujoorsinnaavoq una naalakkersueriaaseq, tassa innuttaasut piumasaat malinneqartaramik nalinginnaasumik. Akerliussutsimik takutitsisoqarnikuuvoq inuk parujussuit peqataaffigisaannik tusaajumanerinngillat. Taava kikkut tusaaneqassappat uagunianngippat uagut qinigaavugut ilaa. Taamaammat ilissi malinnaasusi sinnerlusi, Siumuugussi, Atassutaagussi, kikkuugaluarussiluunniit Naleraagussi aamma ilissi sinnerlusi uanga massakkut maaniippunga Inatsisartuni ilaasortaavunga. Taamaammat una uteqattaarfigisaripput sumuuna, imaattoq. Una Jaaku Kattorna taakku immaqa taakku sammivallaanngikkaluarlugit USA-kkut uatsinnut aallaavigilaassagut unnummut. Una tikilaarusuppara taava tullertut, oqalliffimmi ajunngilaq sammisaat taamaakkallarniarlik. Taava tusagassiortuni qiviarsinnaavarput immaqa siullertut. Aajuna nuisilaarpara. Tassa sammisaq ulluni makkunani sammineqangaatsiartoq. Tassaavoq uagut pisortanik sulisugut, immaqa pisortaaqataasugut, arlaatigulluunniit pisortat ingerlatsivianniittugut, assigiinngitsorujunnik akisussaaffeqarpugut. Uagut illuatungiliuttuulluta naalakkersuisut, naalakkersuisooqatigiit akisussaatinnissaannik qulakkeerinnittussaavugut, soorlu aamma tusagassiortut qinikkat tamavimmik akisussaatinneqarnerannik ingerlasitsisuusut akisussaaffimmillu tigummiaqartut. Tassa nalinginnaasumik pissaaneq pingasoqiusanik aggulunneqartarpoq, Inatsisartut, Naalakkersuisut, Eqqartuussiviillu. Taava sisamaattut taaneqartartut tassa tusagassiorfiit. Tusagassiortut taakku nakkutigisussaavaat qinikkat. Taamaammat una sammineqartoq aamma uagut tusagassiorfinni nalunaarummi ullumi nassiussinikuuvugut Partii Naleraq sinnerlugu siulittaasoq nassiussinikuuvoq. Tassa inatsisit uagut malillugit sulisussaaneq qulakkeerniarlugu paasisassanik aamma saqqummiilaaramik imatut paasillugu Naalakkersuisut siulittaasua Qanoruumi apeqqarissaarneqarami ersarissumik saqqummiigami oqarlunilu, kammalaataata ikiormani nammineq ikioramiuk umiatsiamik, taavalu akilerneqarluni imatut pisimasoq. Una pingaaruteqarpoq taassallugu kinaluunniit ajortumik pineqassanngilaq kammalaatinik ikiorniarlugu. Tamattami anguniagaqarput suleqatigiilluta nunami uani ingerlatsisorissasoq. Taava ulluinnarsiutitsinni sualummik immitsinnut ikioqatigiinnissaq. Taanna pissusissamisoorput, tamatta taanna anguniagaqarput. Neriuppungalu tamatta nalinginnaasumik ulluinnarni taanna ingerlatarigipput. Ajornartorsiutaasinnaasoq tassaavoq una qanoq oqassaanga. Sissuigassaagami imminut nalunngisat iliooqasernissaa siunertaralugu suleqataalluni. Taamaammat una qivialaaraanni immikkut ilisimasallit naliliipput. Nipisattassat amerlineqarmata Kielsen attuumassuteqarpallaarpoq. Qanorluunniit taava oqartuarsinnaava attuumassuteqarpallaartoq kammalaatinilu ikioraa, tassa una pingaaruteqarpoq taassallugu ataasiaannarata takunikuuarput. Uanga tusaamaannarpara 2015 16 eqqaani alla aamma naalakkersuisuusoq isornartorsiorneqartoq Inatsisartunik. Maleruagassat malinneqarsimappata, malinneqarsimanngippata arlaannik susoqarsimanerpoq. Taakku paasissat uanga piinngilakka annerusumik. Kisianni uanga peqataaffiginikuusakka Inatsisartuullunga imaluunniit ulluinnarni takunikuusakka, assersuutitut taalaarsinnaavakka, Aleqa Hammond naalakkersuisut siulittaasuulluni, aningaasat eqqunngitsumik qanoq taassanerpaat, atuisimanera isornartorsiulerneqarnerani kingunerisaanik naalakkersuisut siulittaasuujunnaarpoq. Uanga taanna tusaamaannarlugu malinnaaffigaara taamani pimmata. Qiviaraanni inatsisit unioqqutinneqarpaa tassami pinerluttuliorpaa, immaqa naamik kisianni nalinginnaasumik uani ileqqorissaarneq malinneqanngivissorsimavoq taamani. Tullia, uanga Inatsisartuusunga, Doris Jakobsen Jensen, benzinsag, naalakkersuisuuffigivaa, tassa benzinamik atuisimaneq aallaavigalugu 6000 kroner sinnilaarlugu, ajortumik atorneqarsimasoq kingunerisaanik aamma naalakkersuisutut taanna tunuarpoq. Taamaammat takussaasuuvoq inatsisit aallaavigalugit iliuuseqartarneq. Aammalu qulakkeerneqartussaasoq kinaagaluarpalluunniit inatsisit atuuttut. Taamaammat una tikikkutsigu oqaluuserineqanngilaq skatteernikuuaa, skatteernikuunngilaq, kammalaatigivaa, sooq ila ikiorpaa, ikiunngilaa, kisianni uani ersarivissumik attuumassuteqarneq inatsiseqarfiugami. Imatut paasisariaqartillugu, qallunaat taasaqarpaat habiliteti, tassa habiliteteqarnermut immaqa inhabilitetiunermut, tassa isumaqarpoq uannut attuumavallaarpat, uanga pissarsiffigisussaagukku una aalajangiinissaq, taava sunneeqataaqusaanngilanga, aalajangeeqataaqusaanngilanga. Inatsiseqarpoq taanna ersarivissortorujummik, inatsit taanna nammineq qiviarusukkussiuk, periarfissaavoq, kisianni tassani inatsit oqaaseqaatai uani atuarsinnaavakka, KNR-imiipput. Inatsit qanoq oqarpa, paragraf 3, kinaluunniit pisortatigut ingerlatsinermi suliaqartoq suliassami aalajangersimasumi peqataasinnaanngilaq ukua atuuppata arlaat. Et, nammineq imminut eqqarsaatigaluni aningaasalluunniit eqqarsaatigalugit suliap qanoq inerneqarnissaanik soqutiginnilluartuuguni imaluunniit siusinnerusukkut suliami tassani kimulluunniit taamatut soqutiginnittumut sinniisuusimaguni. To, taassuma aapparisaa eqqarlia imaluunniit aappariinnikkut siulimigut kinguaammigulluunniit. Ila, ukua oqaaserpassuit atuaqattaaginnalerpakka, taakku nammineq alakkarterneqarsinnaapput. Taamaammat una uterfiginnissara kikkut ikiorusussimaneqarnersut eqqartorneqanngilaq, uani aallaaviuvoq naalakkersuisut siulittaasuat oqarami 27.000-innassimaluni. uunga tunngasunik. Tassa nipisaat suaat. Taamaammat una inatsit ersarivissorujummik oqaatigigamiuk killissaa qaangersimallugu taamatut paasisariaqartumik KNR-ikkut Qanoruumi aallakaatitsinermi. Taamaammat immaqa oqarluaannaraanni Naalakkersuisut siulittaasorisimanngikkakkorpiaq taava suli una atuuppaa? Aap. Aamma naalakkersuisuunani una atuuppoq kinaluunniit pisortatigut ingerlatsinermi suliaqartuni. Taamaammat taanna pingaalaartorujuuvoq paasissallugu una asuli oqartorinngilaq, allat ikiornagit umiatsiaaqqasoruna ikioqqunngikkippput arlaannilluunniit naamik pingaaruteqarami ilumut taamaaseqqagaanni taamatut inissisimagaanni oqassalluni una aalajangilerussiuk uanga qamunga anillassaanga peqataassanngilanga sunniissanngilanga. Inatsit sooq taamatut sananeqarnikuua? Tassa soorunami assersuutigalugu uanga arlaannik iluaquserniarlunga suliaqarniaruma ila taava pisortani suliaqartuussannginnama. Taava namminersortuussaanga. Soorlu namminersorlutik oqartussat suliffeqarfiutaat uagut akuleruffiginngilagunngooq ulluinnarni taakkununnga imminnut sulliserujoorput overskudimik taaneqaannartartumik tassani. Inerteqqutaanngilaq taannartaa. Kisianni kinaluunniit pisortatigut ingerlatsinermi suliaqartoq suliassami aalajangersimasumi peqataasinnaanngilaq nammineq arlaatigut iluaqusersinnaagaanni coronannguamilluunniit. Tassa taanna pingaaruteqartorujuugami paasissallugu uani oqallinnermi kinaassusersiortoqanngimmat kisianni inatsisini qulaajaasoqarnerani aallaavigalugu tassa taanna inissisimagami. Taamaammat uagut aamma soorunami Partii Naleqqami suaaruteqarsimavugut, pingaaruteqarmat qanortoq kusanartumik taalara, tunngavilersuutit sorliunersut takoqqaarusussimallugit uagut suaaruteqannginnitsinni. Tassami tupannarami Qanoruumi tusassallugu, aap kammalaatigaanni ikioriga taamatut taava aalajangiuvugut. Inatsimmi taanna toqqaannartumik unioqqutitsinerugami tullialu aamma ila aningaasarsiutigalugulu nammineq. Tassa namminiugaluarpat, nuliaagaluarpat, suugaluarpat inuttai soqutaanngillat imatut inuttassarsiorneqartussaanngilaq taanna. Kisianni aalajangiinermut peqataanermut tunngagami. Nå. Aana unnummut oqaluuserilaagara tassa taaniarlugu aappaa takkuppoq. Unnummut aana taakkilaarpara nuisoq. Immaqa taakkerneq allalaarpara, takutilaarpara asseq. Naagga takutissinnaanngilara. Unnummut makitaasoq tassa kingullermik aallakaatitsinnut aamma tunngasoq. Jenna Lucia Padilla. Pilluarit. Illit nassitsittussaavutit kingullermik aamma nuanneqigami kaammattuinerit taamaammat makitaaninni pilluakuttoorit. Tullia takussavarput unnummut aamma tassa Sisimiuneerami aappaa aamma makitaasoq tassa siulleq Jenna makitaavoq. Tullia neriuppunga nuissasoq taava aamma taajumaarpara nuissappat taamaassanngippat, atia taariarlugu allaffigiumaarpara inuttaa. Aana allattoq apeqqut uunga tassa tunngalluinnarami Kim aalajangeeqataanngitsuuppat pisassiissutissat allaanerussagaluarpat. Tassa imatut immaqa paasissagussagunarpoq marloqiusaavoq arlalinnik aporfeqarami una oqaluuserineqartoq. Siulleq MSC-mut tunngasoq, pisassiinermut tunngasoq, nalinginnaasumik ukiumut nuussisoqarneq ajorami aalisakkanik pisassanik, forvaltningsplaninik taaneqartarpoq qallunaatut. Taakku aallaavigalugit pisassiivimmut taamaallaat nuussisoqarsinnaavoq pisarinngitsoorneqarpata assersuutigalugu. Taamaammat naluara qanoq aalajangiisoqarsimassagaluarnersoq Kimmi peqataasimanngitsuuppat. Kisianni una nalunngiinnarpara, Kimmi aningaasarsiutiginiarpagu taava peqataaqusaanngilaq inatsisit malinneqarniarpata. Aalajangiisimanissaat taanna kialluunniit eqqoriaannarsinnaavoq qanoq isikkoqarsimassagaluarnersut, kisianni tassa taanna taamatut inissisimagallarpoq. Neriuppunga paasinartoq taanna akissut. Qanorigaasiuk unnummut quligiliunerup aallartinnera, neriuppunga ajorineqarpallaanngitsoq, imatut paasisaqartillugu nalinginnaasumik arfineq-pingasunut aallartittaraluarama kisianni oqalliffik isiginnaarneqarniassammat periarfissigigama malinnaanissamut, neriuppunga ajorinngikkussi. Ilaneqarneri akerliuffigaajuk, Pia Poulsen aperivoq. Paasissutissat tamaviisa uagut pivinngilagut suna tunngavigalugu aalajangiisimanersut. Kisianni aana pingaartua taassallugu namminersortut suliffeqarfiit Nuummi sualummik taakku nalunngilakka suannik tigooqqaajunnaarput, MSC-mi taaneqartartoq meqqilerneqarnerat innarlerneqalermat. Tassa imaappoq naalakkersuisut aalajangigaluartut qaffaallutik tigooqqaajunnaarput. Ila imaannaanngitsorujuuvoq tusaassalluni namminersortut oqartut naamik pisassanik tigooqqaaqqinnianngilagut uagutsinnut tunisassiorsinnaanngilasi. Imaannaanngitsorujuuvoq, kisianni takutiinnarpara aamma ila una aalajangigaq oqalliffigiunneqarsinnaavoq eqqortuunersoq, eqqortuunnginnersoq, taava tassani tunngaviuvoq, aalisartoq aallaavigalugu imaluunniit pisassat meqqilerneqarneri suna aallaaviuniarnersoq. Ja tassa inuttaa oqarluaannarani ila pivallaarnagu uani pingaartuuvoq inatsisit qanoq malinniarpagut, qanoq paasisariaappat. Imaassinnaavoq allaavissorsuarmik pisoqarsimasoq uagut nalusatsinnik. Taamaammat una aamma uagut tupiginikuugipput, utaqqinikuugaluaripput, naalakkersuisut siulittaasuata oqaatiginissaa susoqarsimasoq una. Ila paasinarpoq partiit allat aamma saqqummiummagu sualummik uagut ilaasortatsinnut suaaruteqarnera, naalakkersuisut siulittaasuat aallaavigalugu qanoq inissisimanerlutik immaqa taanna tupinnarpallaannginnami. Kisianni tassa utaqqisimagaluarpugut paasisassanillu peqqinnata tusaamaannarlugu naamik regnskabinngooq ajunngillat. Kisianni regnskabi uani eqqartunngilagut. Uani eqqartorparput inatsisit malillugit pisassiisinnaavit illit pissarsiaqarfiginiarukkit. Taannalu ersarivissumik neriuppunga tamatta isumaqatigiiffigipput, ikiunermut nalinginnaasumik tunngavilerlugu ajorineqanngilaq, kisianni inatsisit malillugit aningaasanik pissarsiaqarnerup tungaanut unioqqutitsinerullugu. Jenna, yes, Jubi, qujanarujussuaq illillu. Torrak, aana takutilaarpara. Atuffatilaarpassi ullumi Itillimi suliaqarlunga siulittaasorsi Hansi naapisamaaratsigu usornaqaatit. Tulluusimaarnaq ulluinnarni inuunerani naapilaarlugu inuppalaarlutik nulianilu tikilluarput. Qulluaramitigut tassa aamma Hansi tassa nuannersuugami inuk tassa uanga aamma taamani partiimik siullerpaamik peqataaffigisassanik ujarlerlunga, Hansi uagutsinnut pulaarmat tassa aamma taanna ingerlaannavik malugisara inuppalaarnera, uanga sivisuumik politikkimiinnikuunngilanga massakkut, kisianni taakku oqarsinnaalereerpunga aamma Hansi arlaannik isummeraangami nipituumik tunngaveqarluartarpoq. Asuliinnaq oqarneq ajorpoq. Aamma inuppalaarnera asuliinnaanngilaq. Qamannga tassa inuppalaarnini takutittagarpaa. Sualummik immaqa Inatsisartut kangianiinngikkaangatta. Asuki immaqa taanna Aqqaluap akisinnaanerusarpaa tassami unnuinnarmut aamma imminnut iggattut malinnaaffigisaratsigit. Aana, allaqattaarassi nuanneq tassa tulleriiaalaarpassi allatasi, Tia aamma allaqqippoq, allaanerunissaa kissaatigigit, sorlertaa pinerpiuk immaqa kvotet. Taanna naluara qanoq akissanerlugu tassami soorlu oqartartut tunngavissai naluara qanoq inissisimanersut. Taamani uagut tusagassiorfinni taamaallaat paasiinnarparput 93 tonsimik sippuisimasuunngooq imaluunniit qanoq inissisimanerat tassa taanna uagut naluarput. Taamaammat ajornanngeqaaq maanngaanniit issiassalluni oqarluni, uagut immaqa allatut aalajangiisimassagaluarpugut, kisianni taamaaserusunngilanga. Nalunngiinnarpara una qiviaraanni aalajangiineq pisimasussaanngikkaluartoq imminut pissarsissutiffigisussagaanni. Ole Mads Storch allappoq inatsimmik unioqqutitsivoq. Aningaasanik pissarsissutigivaa peertariaqarpoq unioqqutitsivoq. Ja, inatsisiliortuusi aaqqittariaqarpoq. Tassa Qularnanngitsumik arlalippassuit aamma eqqarsarput massakkut, qanormita illersornerassava. Qanormita, ilaasa eqqarsaatigigamikku uppisitsiniaannartoqartoruna imaluunniit susoqartoruna. Ilaasalu immaqa eqqarsarnatilluni tassa illersuinnassavaat taamatut inissisimasut. Taanna immaqa puigulaaraanni kikkut qanoq peertariaqarnersut pingaarnerpaaq una qulakkeernissaa susoqarsimasoruna taannalu massakkumut nammineq saqqummiussaa aallaavigalugu inatsit unioqqutissimarpasinneranik ersiuteqartuat paasivarput. Taava tullissaani qanoq pisoqassanersoq, uagut soorunami oqariartuuteqarumaarpugut, pisortatigoortumik ukua suliarineqareeriarpata. Aamma suliarineqartussaammat kisianni nalunngilara aappaagumut immaqa utaqqeriornavianngilagut paasinissaa una. Soorlu qiviaraanni Aleqa Hammondi paasineqarmat qanoq ingerlasoqarsimanersoq, eqqortuunersoq, eqqortuunnginnersorluunniit taanna aallaaviginagu, immaqa inuppassuit misigissutitik atorlugit saqqummiussamut qisuariarmata sukkasuumik sulisoqarpoq aamma. Taanna takorloornarpoq aamma massakkut ullumikkut kinaluunniit kissaatigigunannginnamiuk una ingerlaterujoorneqarnissaa. Ila nuannernavianngilaq aamma naalakkersuisooqatigiinnut taamatut pasineqartut immaqa misiginneqataallutik. Arne allappoq: KK ilisimatuumik nalilingaavoq kisianni 27.000-iinnaammata annikigalugit aalisartut avannaani millionerpassuarnik eqqorpai ilisimatuut nalusai. Tassa ilumoortortalerujoorami una Arne oqariartuutaa. Ilisimatuup taanna Danmarkimiittoq. Eqqaamassavarput immaqa sanilliuffigivaa Danmarkimi kaaviiaartitat, naalakkersuisut, regeringen Danmarkimi kaaviiaartitat 700 milliarder missaaninngoqqaat. Soorunami taava tassunga sanilliullugu 27.000 suunngilaq. Uagut taamarsuaq kaaviiaartitarinngilagut kisianni nalunngilarput aalisartut ilaannai pisassinniaraanni assigiimmik pinnagit aamma taanna ajorluinnartumik peqartoq. Taavalu, ja, oqaannartoqarsinnaanngilaq, pisasseeqataavunga uanga umiatsiama ingerlanneqarnera akilertiinnarniarakku, akilersortiinnarniarakku imaluunniit qanoq tunngavilersorniarnerput taanna ila. Aap, ilumoorluinnarputit tassa tunngavilersuutit arlalippassuit qularutiginngilara uani aamma ilaasut. Taamaammat aamma uanga Inatsisartunut qilanaarivara paasissallugu qanorpiaq una ukua assigiinngitsut pisimasut. Tassami utimut qivialaarutta aalisarnermut ataatsimiititaliap MSC-mut tunngasumik isornartorsioreerpoq. Uanga isumaqarlunga taanna qaangereerippoq. Taava una puttuteriasaarpoq. Sunaaffa naalakkersuisut siulittaasuat aamma peqataasimasut aalajangiinermut namminerlu aamma qanoruna taasarpaat, iluanaarutigalugu inissiffigisassani. Ila taava soorunami peqataasussaanngilaq. Nalunngikkuniuk isertitaqarluni aalisartumik tassunga inuussutissarsiortumik. Taava ajornannginnerpaarpaarpaaq kammalaatinik ikiorniaruniuk oqassalluni uanga uunga aalajangiinermut peqataassanngilanga. Ila kammalaataa akuleruttussaanngilarput uunga oqallinnermut. Taanna pisuunngilaq. Qanorluunniit ikiorniagaq taamatut qeqqanut ila inissinneqartussaanngilaq. Koruuniuppat, millioniuppat, taanna tunngaviusumik soqutaannginnami uani oqallinnermi inatsisit qanoq oqarpat. Taava Hansine Henriksen allappoq, eqqaasitsissutigilaassavarput, alianaarpunga, tamalaarpunga unnummut, aamma apeqqutisi tamatigut atuarnissaat piffissarujussuuffiginnginnattarpakka allakkaangassi arlallit, tassami unnummut uanga Facebookinni, Partii Naleqqap Facebookiani, taavalu Partii Naleqqap YouTubeiani aallakaatitsigama unnummunngooq neriuppunga, ilaatigut uani skærmini nuisoqartarami aallakaatitsineq immaqa ajulaarsinnaasoq. Kisianni unnummut internet ajorpasinnginnami neriuppunga ilissi aamma malinnaasinnaanersi ajunngitsoq. Arlaannik ajortoqassagaluarpat nipaanik arlaannilluunniit oqaannarasi. Uummaa arlaannaataluunniit nipia immaqa uanga nipeqarnermut. Arlaannaataluunniit oqarfiginngilaanga immaqa nipaattunga. Unaana uunga nikisissimanngilanga. Nikisissimanngikkikka taannaqaana eqqarsarlunga amigaateqarpunga. Nipaa qanoq ippa massakkut. Neriuppunga pitsannguallalaartoq. Naak Ilualaartorujuummat una mikrofoni immaqa tamaviat malinnaaffigisinnaasimavoq. Taava atuarujulaassuunga utaqqiisaa Hansine Henriksen Christiansen allappoq, qujanaq oqaravit unioqqutitsinerulluni tunuarsimalaaraluarlutit. Eqqarsaruttorlunga oqaannarit. Aap. Tassa ilumoorluinnarpoq aamma ilaa nalunngilarsi massakkut malinnaagaangassi uanga aallakaatitsigaama aamma Jens ilaagaangami ilaatigut toqqaannangaatsiartumik oqaaseqartarpugut ilaatigut aamma ilaasa toqqaannarpallaartutut taasarpaatigut. Taamaammat una immaqa sungiukkiartortooriga ileqqorissaartutut inissinniarsaralunga immaqa toqqaannarpallaanngitsumik oqartarnissannik inissikkusuttarlunga. Kisianni ilumoorluinnarpusi kinaassusiga tassa taannaavoq toqqaannarnerusumik oqarusuttarpunga. Taamaammat qujanaq taanna ajorinnginnassiuk. Taava kommentarit arlalippassuit tulleriiaaqqikkamik, nassaalaarlunga immaqa tassunga tunngasunik apeqquteqartoqarnerluni. Makkak aamma oqariartuuteqarpoq qinikkat inuiaqatigiit sullinnagit imminnut kammalaatitillu kisiisa sullinneq qanoq simaartissinnaavarput. Aap, tassa ila inatsisit malillugit simaartissinnaagaluarparput. Ila ajornanngeqaaq kammalaatai puigulaarutsigit, kammalaatersorneq puigulaarutsigu. Una inatsit oqaasertai kinaluunniit pisortatigut ingerlatsinermi suliaqartoq suliassami aalajangersimasumi peqataasinnaanngilaq nammineq iluaqutissaariguniuk imaluunniit kammalaatini imaluunniit qanigisani. Ila taanna malinneqartuuppat inatsisaavoq, malinneqartuuppat ajornanngilaq, taava kammalaatersorneq ingerlassanngilaq. Soorunami aamma allat nalunngilarput, naamik unnummut siulersuisut tikinnianngilakka. Taakku friilaarallarlik. Boys, Kajuna apeqqutaa atuaqqaartooriga, nipikittumik oqangajappunga. Nipituumik atuarnagu atuapallakkiga illarujoortunga. Boys, Kaj allakkami. Aalisartut namminersortuupput. Taava naalakkersuisunut atorniarneq ajornanngila. Akiittoqalaarluni Grønlandsbank ajornaqimmat. Tassa aperiniarigit. Jakob Gundel, taamalaat taamatut allaqqammat aperigaluarpunga. Jakob Gundel utaqqinaat ujalaassavara takunngitsoorsimagukku apeqquteqarsimasutit. Tassa ujalaariarlugu. Aa, pinnga. Utoqqatserpunga, aatsaat takuara. Tassa ilaatigut nikereriasaartarami ukua scrollikkat. Takusinnaanngilara aamma uanga quppersaanni, Naleqqap quppersaanni imaluunniit YouTubemi allannersusi uani malinnaagaangama skærminni. Apererusuttarlunga, ilissi qanoq isumaqarpisi kalaallit. Qanormaa? Siulersuagut Akilermiut imminnut taasarput inuit. Oqaluttuarisaaneq pigaanni tassa uanga inuuvunga, immaqa inuuvugut. Aap, qularnanngitsumik taanna tamalaanik tulluuttorujuuvoq ilumoorluinnarputit. Inuk kalaaleq, inuk kalaaleq. Ila uanga ajortussaartinngilara inuk, oqaaseq inuk atorneqarusukkaanni. Uani ulluinnarni sungiusimasarput qularnanngitsumik arlalippassuit aamma sungiusimasaat, uanga tukkajunnerusarpara tassa kalaaleq. Imaanngitsoq eqqornerpaajusoq, immaqa taannatuaasoq, imaluunniit inuk ajorigiga. Kisianni tassa paasinarpoq aamma periarfissat arlaqartut qanoq taanna inissikkusunnerippat siunissami. Kisianni tassa uanga tunngavilersuutit aamma paasisinnaalluartarpakka oqaaseq inuk tassunga taatinnerani inuuvugut. Paasisinnaakuttoorpara, aamma qilaqqilerpunga. Tina Andersen allappoq. Qanoruna. Siulittaasoq saqqummeraangat paasineq ajornaqaaq. Nå, Naalakkersuisut siulittaasuat immaqa unioqqutitsivoq, taanna takoriarakku oqaaseq tullia paasigiga. Ersarissunik siuttoqarnissaq piffissaagaluarpoq. Tassa ila qularnanngitsumik aamma eqqarsaatigilluagassat ilaat unaavoq patajaassuseq ukiuni qassini qineqqusaarutaallunilu oqarluartaarutaava ila aamma oqartarput qinigaaffik ukiut sisamat taava minnerpaamik ukiut marluk qaangiuppata, naliliissooq qanoq ingerlanerluta. Nunani allani taamatut pisoqartarpoq. Naalakkersuisooqatigiit iluanni taarserniarlugiunngitsoq. Uani qinigaaffiup siuliani arlaleriarlutik aamma nikipput. Massakkut qinigaaffimmi sisamassaat nikittoqarpoq. Aatsaat qiteqqulluta. Ila imaannaanngitsorujuugami taanna patajaassuseq. Immaqa patajaassuseq atornagu tutsuiginassuseq immaqa pingaarnerugaluarpoq. Uangaappat, allaappat, naluara kina, illit malinnaasuusutit naalakkersuisut siulittaasorusunnerit, uanga oqaannassaanga, uanga pingaartippara soorunami aamma uani livertarninni piviusut aallaavigissallutik kisianni misigissutsit. Tassami inuppalaassuseq aatsaat taaneqartoq siulittaasut pigivaa. Tamavitta nalunngilarput. Inuppalaarpoq aamma uummatinnik malillugu naak uummallukkaluartoq aamma naammagittaalliutinermut suliartortarpoq. Ila nalligeqqusaarneq ajorpoq qamani gangimi uppinnikuulluni. Ila oqaatigisarnikuugaluarpaa, innuttaasut sullikkusullugit, gangimi uani, partiigangi uani pivara. Tassani uppinnissamik tungaanut. Asuleerluni soorunami immaqa taanna taasassaagunaraluarpoq kisianni uppivissornikuuvoq. Makeqqeriarluni suli sulivoq. Suli ersarinnerpaamik politikerinik nuisavoq. Ila taamaammat uanga anguniagara unaanngilaq allat ajortuupput uanga ajunngilanga. Uanga anguniagara paasissallugu ilissinnut uanga kinaavunga. Uanga qanoq isummertarpunga, sooq taamatut isummertarpunga. Uanga inissisimanera aallaavigalugu politikkerpunga. Kisianni uanga inissisimanera aallaaveqarpoq ilissi aamma apuussassinnit. Taamaammat 18-inik ukioqanngilanga aatsaallu piviusut nalullugit, qineqqusaartuullunga. Kisianni ukiorpassuarni timmisartortartuunikuullunga, ukiorpassuarni namminersortuunikuullunga, aqqusaakkakka atorlugit ilissi naapinnikuusakka aallaavigalusi. Naak immaqa oqarluaannarani ilaasa aamma, partiimut nuunnera uunga, iluarinagu partiimut allamiitikkusukkaluarlunga immaqa aamma oqaluukkusunngikkaannga. Ilai aamma oqaluukkusukkunnaarnikuuaannga nalaaffinngortitserusukkama. Kalaallinik pingaartitsisutut inissittutut oqaatigineqarama allamiuluartunnguuvoq akornanniikkama. Uffa taanna nalunagu massakkut ilumuunngitsoq. Partii Naleqqami allamiuluunngilanga uani Inatsisartuni qanorluunniit uteqattaartigigaluarluni taanna piviusunngortinneqarsinnaanngilaq. Inatsisartuniittugut uagut suligaangatta kalaallit immaqa Jaaku oqaasiga immaqa taanna inuit aallaavigalugit politikkertaqattaarpugut. Massakkut soorlu siunnersuutiginikuugaluarput nunani allani testerneqarnissaq pivallaarnagu qulakkiissagipput Kangerlussuarmi testerisinnaaneq taava ammaassisinnaanerussagatta. Kangerlussuarmili mattussinnaallugit napparsimasut imaluunniit utertissinnaassallugit aggerfianniit. Ila periarfissanik ulikkaarpugut uagutsinnut aallaavigissalluta. Nå, ajunngilaq. Apeqqutit tulliit. Gert Christiansen, det er etisk forkert, at en minister har en form for bijob. Hvor er etisk råd hen i verden? Aap, tassa imatut, Pilot Lennart Tionam allanera takusooringa nipaarupputit. Suli nipaaruppunga. Hans Peter kinguninnguaq allappoq assa erinagissisutit. Aatsaat tassa nipissaa, aap, torrak. Aap, aana Pilot taama allaqqisut. Tassa ilaatigut unittarami ukua kommentarit taanna nikeriasaarlutik. Torrak, unaana takuinga, Karl Kristian Egger, nipikillilaarpakkit. Nippaqqiffissaarullugu nippassimagunarpunga. Christine Hansen allappoq: Hej Pele, makitsiniaraq. Aap, makitaasut siulliat, tassa kingullermik aallakaatitsininni makitaasoq taareerpara tassa Jenna Lucy, naak, aammaluunniit allannginnakku uani. Jenna Lucia Padilla makinneqarnikuuvoq. Taavalu tullia takkutissanersoruna qinikumisaariga. Kattornannguaq immaqa taaginnassavara. Kisianni aap makitsereerama imatut paasisariaqartillugu una systemi kingullermik atugara aariarlugit toorsillugu ujartitsillunga taanna iluatsinneq ajulermat, normut atorlugit likerinnissimasut aallaavigalugit qupperninnit taavalu uani kingullermik livertitsininnik taakku aallaavigalugit makitsinnikuuvunga. Suli takunnginnakkorku aappaa ammut tamaat qivialaarpara. Kisianni soorlu oqartunga Sisimiormiuuvoq aamma aappaa makitaasoq, atia taaginnartuugukku. Ja, takusinnaannginnakku uani malinnaanersoq kisianni Sisimiuniit malinnaaguni arlaat immaqa taggersinnaavaa Bent Dahl Lennert aamma pissaqalaarpoq. Tassa taakku marluk makitaanikuupput. Pilluaqquttooritsi. Boysgade allaqqilaarpoq taanna aatsaannguaq allatani nagillugu. Aalisartoq namminersortuummat una pisoq eqqarsaatigalugu ilissi qanoq isumaqarpisi? Kammalaat atukkissavisiuk? Uanga immaqa toqqaannartumik oqassaanga naalakkersuisuuguma, soorlu pisassiisinnaanngilanga kammalaatiga iluaquserniarlugu. Assersuutigalugu uanga nulianga namminersortuuppat arlaannilluunniit uanga piginneqatigalugu arlaannik naluara suna soqannginnatta massakkut suliffeqarfinnik arlaannilluunniit taakku tamarmik unitsinnikuugatsigit. Kisianni tassunga tunngasumik qaqitsisoqassagaluarpat soorunami oqassaanga uanga uani peqataasinnaanngilanga. Tassa qanorluunniit suliarerusutsigigaluaraanni inatsit malillugu peqataaqusaannginnami. Naak sumut pivunga? Utoqqatserpunga tassa, ilaatigut tassa nikeriasaartarnikasigut taanna kommentarini ilissi massakkut takusinnaaqqilaatsi. 65 uanga Facebookimi malinnaapput, Partii Naleqqap nittartagaani uani Facebookiani 21 malinnaapput, YouTubekka malinnaasoqarpoq. Apeqqutaatillugu sumi allannerlusi, ilaasa takusinnaanngilaat allatasi, taamaammat atuarniarsarisarpakka uggunalu nuisillugit ilai. Kisianni ilaatigut taava ataatsikkooriasaarluni nuisaramik uanga skærminni, taamaammat angumersinngitsuulaartartunga ilaannikkut. Soorlu Jakob Gundelip allataa aamma takunngitsooraluarpara taamaasillunga. Taamaammat taaneqanngitsuussagussi immaqa apeqqutersi akineqanngitsuussappat imaanngilaq akerusunngikkiga, kisianni immaqa takunngitsoorsimagiga. John Møller. Aamma taalaarusuppara una apeqqutaa, sinerissami inissanik sanaartorneq qanoq sulissutigineqarpat? Immaqa ulluni tulliuttuni ersarinnerusumik inississinnaassaaq tassa, corona oqanngippunga utoqqatsissutigalugu, corona aallaavigalugu aningaasanut inatsit allanngorusussimavaat naalakkersuisooqatigiit, iluaq oqartarunnaarluni tapertallit partiiat kiisami. Tamattami nalunnikuunngilarput tassunga ingerlasoq. Kisianni kiisami. Naalakkersuisooqatigiit aningaasanut inatsit allanngorusuppaat Inatsisartut avaqqullugit. Tassa Inatsisartut nalunngilarput inatsiserigaat. Aningaasanut inatsit. Naalakkersuisut malitassaat. Kisianni massakkut tassa naalakkersuisut taanna allanngorarpaat pingaarnersiuillutik allatut. Taava qanoq inississanerat massakkut uanga qulakkeersinnaanngilara kisianni qularutigineqarunanngilaq sineriammi sanaartorneq pilliutaassasoq aamma assigiinngitsuni mittarfittaarsuarniarneq taanna aallaavigalugu. Nalunngilara qatsukkaat ilaasa oqaluuserissallugu. Kisianni Tassa piviusut. Periarfissanik ulikkaaraluarput, oqassallutik taakku pausertilaallartigit corona kingorna taava aalajangiiffigeqqillugit kisianni ajunngilaq. Tassa taakku tassa taamatut inissisimapput. Pilutaq Lennart aana allataqarsimavoq. Nauna. Naalakkersuisooqatigiit taarsertarnerat tupinnaannartumik amerlapput. Isumaqatigilluinnarpakkit. Naalakkersuisup siulittaasua aqutsilluarsimammanuna imaluunniit aqutsinerlussimammanuna taarseriarnerujussuaq pisartoq. Unnummut oqalliffik isiginnaarnerani aasinaasiit Kim kukkussuteqanngivikkami tassa naalakkersuisooqatigiissimasani tikkuartuinnavikkamiit. Ja, tassa qularnanngitsumik taanna aamma pigiga uani aallakaatitsini kusassarnersuaq taanna piuarpoq sualummik politikerit akornanni. Kisianni aamma soorlu oqartartugut Inatsisartuni aamma oqalugiartarfiani ataasiaannarooraanni kukkusimagaangat taanna nassuerutigisinnaasarparput. Ilaasa taamatut inissisimanngillat kisianni ajunngilaq. Una pingaartuuvoq taassallugu. Utimut qiviaraanni immaqa taanna ammalaartuugukku. Nutaamik immersorneqarsinnaavoq skærmimut uunga nuisilaassavara. Arlaata immaqa takoreersimassavaa uanga Facebookinni. Tassa una immaqa allisilaarlugu kisianni. Tassa 2009-miit namminersornerulerattali aajukua naalakkersuisuusimasut. Aammaluunniit una ajunngilaq taamaatsilaaginnarlartigu. 2009-miit 13 tungaanut naalakkersuisut aajukua. Siulittaasuat Kuupik Kleist. Taava naalakkersuisut allat arfineq-pingasut aajukua allaqqapput. Ukiut sisamat atanikut. Ajunngilaq nikerartoqarnikuusoq, kisianni tassa naalakkersuisut. Taava 13-imi Aleqa naalakkersuisuulaarpoq. Taava 14-imiit Kim Kielsen. Kimmilu Vittulu massakkut suleqatigilluarsimaqaat ukiuni arfinilinni. Uanimi allaqqissinnaagaluarparput. Vittus Qujaukitsoq. Karl Frederik Danielsen, Jens Immanuelsen, Magda Abelsen, Jess Svane, Anne Lone Bagger, taavalu kingulliit tassa Steen Lynge, Anna Wangenheim, aammalu Jens Frederik Nielsen. Aajuku tassa nikerarsimasut sinneri. Kimmilu Vittulu suleqatigiissinnaapput, taanna qularutigineqarunanngilaq massakkut. Arlaannaataluunniit. Kimmit taarsersimasai arlaatigut suleqatigiunnaarsimasai aakkua. Tassa taakku nikeraannavissut. Imaannaanngeqqaaq. Nalunngilara qinigaaffik allaasimasoq aamma. Kisianni taama amerlatigisariaqannginnera tassa taanna naqissuseqqiinnarpara uanga. Neriuppunga taanna paasinartoq. Nå. Sisimiuni Moses Willumsen aamma malinnaalerpoq. Immaqa aallaqqaammulli imaassinnaavoq malinnaasimasoq. Jo, pissanganarluinnartoq aamma aajuku Nick Lars Jørgensen, Nick Lars Jørgen Andersen apeqqutigisaa. Umiatsiamik attartuititsiniaraanni suliffeqarfiuteqarnissaq inatsisaanngila? Taamaalilluni 27.000 skatseertussaalluni. Imaappoq marloqiusumik inatsit siuttortup unioqqutitsivoq. Aap, tassa immaqa taanna aallaqqaammulli immaqa taasara naqissuseqqilaassavara. Uanga skattimut regnskabit tamakkua tamaviisa inatsisit qanoq ingerlasimaneri isummerfiginianngilakka aallaavigalugu tassani pisortatigoortumik aqqutissaqarmat. Tassa akileraartarnermut pisortaqarfiup tamakkua nakkutigisarivai. Suna eqqortumik ingerlanneqarnersoq, ingerlanneqannginnersoq tassaniippoq, uatsinniinngilaq. Kisianni uatsinniippoq naalakkersuisut siulittaasuat inhabiliulluni inissisimappat uagut nakkutigisussaavoq Inatsisartunit. Neriuppunga taanna paasinartoq. Taamaammat imaassinnaavoq ilumoortutut imaassinnaavoq ilumuunngitsoq. Taannartaa uanga isummerfiginianngilara massakkut, tassami soorlu aamma oqartunga una Kimmip ikiorusutaa. Ima Naalakkersuisut siulittaasuata ikiorusutaa inuk uani ajortuliortuunngilaq ataasinnguamilluunniit, ajortumik eqqaaneqassanngilaq uani. Naalakkersuisut siulittaasuat oqaannarsimaguni aamma una sammilerussuk uanga peqataassanngilaq ataasinnguamilluunniit una sammineqarsimassanngikkaluarpoq aamma. Christine Hansen inuugujoq, inooruseq inuit imminnut qanga inuit ilassinnissutaa, aap, suu inuugujoq. Ilumut. Hansine Henriksen Christiansen aamma tassa aatsaannguaq apeqqutigisara nipeqarpoq allappaa. Naalakkersuisummita, Nukaarnu Kleemann allappoq, naalakkersuisummita nutaat pingasut nunattakarsianut qanoq naleqassappat? Allaatit siunnersortillu, allatsit siunnersortillu susassaqartut allat ilanngullugit. Tassa, uanga immaqa oqarluaannassaanga demokrati aqqanik soorunami ilaatigut iliuuseqartarpugut imminut oqarluaannarani immaqa akilersinnaassuseqarpasinngitsut. Kisianni tassa tunngaviusumik pingaarnerpaajuvoq, inuiaqatigiit, toqqissisimanartumik ingerlanneqarnissaat, aammalu immaqa sinaakkutit isigiinnarnagit periarfissinneqarnissaat. Tassami immaqa, ataaseq tusarpara isornartorsiuisoq naalakkersuisoq ataaseq, GU-innarnikoq. Uanga taanna sakkortuumik massakkut taarusuppara politikeriunissaq imaluunniit, naalakkersuisuunissaq imaanngilaq aatsaat qaffasissorujummik ilinniagaqareeruit, atorfik paarisinnaagit. Naamerluinnaq. Ataasiaannarnanga aamma naapitaarnikuuvunga inunnik taaneqartartut ilinniarsimanngitsut uanni pikkorinnerujorujussuit politikkimut imaluunniit soorlu, arlaannik qaammaasaqarlutik, aalisarnerup silarsuaani, piniarnerup silarsuaani taamaasilluni aamma ila allanik piginnaaneqartut. Uanga ilinniarnikuuvunga nunanut allanut niuernermut immikkut ilisimasaqarlunga. Kisianni taanna ilinniakkanik kingullersaaginnarpoq. Aamma timmisartortartutut ilinniarnikuuvunga ukiorpassuarnut timmisartortartuunikuullunga. Niuernermut tunngasunik aamma uanga nammineq, suliffeqarfiuteqarnikuuvunga. Atuagarsornikkut amerlanerpaat pinngilakka paasitissat. Ulluinnarsiutit aqqusaakkat aallaavigalugit paasitissat pinikuuakka. Nuliannguaqarpunga pikkorissorujussuarnik allanik suliaqartartunik tassanngaanniit aamma immersorneqartarpunga. Taamaammat ila ersarissumik taanna taalaassavara suna ilinniagaqarneq aallaavigalugu, inuit ninganarsarneqannginnissaat, kissaatiginarpoq pissanngitsoq. Tassami qanorluunniit qiviaraluaraanni politikerit pigisagut nukissallit piumassusillit taakku atorniartigit. Uanga iluaqutigisakka atorniartarpakka ilinniarsimaninni. Ilissi massakkut malinnaasuususi arlalippassuit aamma takoornikuuara ilaasa qinernikuunngilaannga. Kingullermik liverama, akerliussutsigu takutitsinerup nalaani, 300 sinnerlugit ataatsikkut malinnaasuususi. 208-innarnillu, narruerpalussanngilakka. 208 qinerneqarnikuullunga. Taakku sinnerlugit malinnaasuupput. Tamarmik uanga qinernikuunngilaanngilaq soorunami. Kisianni una anguniarpara uanga ilinniarnikuusakka aamma immikkut nunanut allanut, niuernermut ilisimasigittut aqqusaakkakka tassa inatsisilerinerit, udvidet jura taakku taaneqartartut. Imatut atorniarsarinngilakka inatsisilerituut inissillunga. Kisianni qanoq inatsisit atorneqarnissaat, atuarneqarnissaat, atorneqarnissaallu, taanna pingaartuuvoq ilinniakkanni. Taamaammat, qanoq oqassua. Taanna nuanneqaaq, Bent, aana, aluu Benti, pilluarit. Janalu tigusassaqarpusi ulluni qaninnerni. Apeqqutaatillugu allakkat aqqutissaat soorunami kisianni tassa pilluaritsi. Ila neriuppunga taanna paasinartoq inuttassarsiuallaarnata uunga tunngasumik kisianni suut aallaavigalugit inatsisit unnummut eqqartuilaarpugut aamma. Ingerlaqqilaarpunga. Pum, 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 pum. Naak, suummaa killittunga. Aatsaannaq Siorti takuara allataqartoq. RG pisassanik tamanik tunineqartuarpoq. Kikkummita inuit toqqammavigalugit pisassanik tunineqartarpat? Inuttarisaami pingaarnerit nunat allamiuupput. Tassa imaannaanngitsorujummik taanna inissisimavoq apeqqut. Soorlu assersuutitut, immaqa taama taagaanni, assersuutitut taagaanni, ilissi malinnaasuususi, eqqarsarussi imatut, massakkut una suliffeqarfik, ilissi aningaasaatissinnik ingerlatsivoq. Taava aqulluarneqarpa, aqulluarneqanngila, soorunami qiviassavarsi. Illit iluaqutigissaviuk, illit sullippaatit, imaluunniit soqutigiunnaarpaatit, taanna aamma qiviassavat. RG eqqarsaatigalugu, nunat allamiunit tikisitsisaqattaarnerat, aquttuuppata, fabrikkimiittuuppata arlaalluni, eqqarsaatigalugit, immaqa apeqqutigisassaq unaavoq. Inuiaqatigiittut inissisimaneq suna kissaatigaarput suliffeqarfimmi tassani. Uanga nuannaajallakkaluarama Naalakkersuisut siulittaasuat Demokraatit sakkortuumik illuatungilermagit oqarluni namminersortunngorniarnissaa RG-p tapersersugarinngikkaat Siumumi. Kisianni taama maluginiagussuugut kinguninngaluunniit meqqilluni. Tassami tamakkiisumik, ila immaqa, ammaallugulu qanorsuarluni inissinnissaq. Taamaammat immaqa pingaarnertut taarusuppara inuiaqatigiittut isummertariaqarpugut, suniarpugut. Sumut ingerlarusuppugut. Uanga oqaasertalersuisinnaavunga tassunga unnuk immaqa ataasiinnaq naammagunanngilaq RG aalisarnerlu piniarnerlu oqaluuserissallugit. Arni apeqqutaa una pingaaruteqalaarpoq. Taamaappat KK unioqqutitsisoq. Sooq taava qaangiinnarneqassua? Ajorpoq qanoq iliorneqassua? Tassa qaangiinnarneqarnavianngilaq. Soorlu oqartunga aamma allat siulii inatsisinut unioqqutitsisut kinguneqartinneqartarput. Nalunngilara una kinguneqartissagaluarpoq, qularutiginngilara taava qinersisoqassasoq arlaannilluunniit immaqa nutaamik naalakkersuisut siulittaasut taassaasut naluvippara qanoq inissikkusunnersut taakkua. Kisianni kinguneqartinneqartarpoq, kinguneqartinneqartarpoq. Allaammi imatut inisseqqanngilagut soorlu taaginnga siuliani aallakaatitsigama Afrikamiinngilagut ila inuit nalunngilaat suna eqqortuusoq qaangerneqarpallu, ja. Akuerineqarneq ajorluni. Nik Lars Jørgen Andersen allappoq, allataqaaq kukkuneqarami aaqqilaarpara. Umiatsiamik attartuititsiniaraanni suliffiuteqarnissaq inatsisaanngila. Imaappoq 27.000 skatteertussaalluni. Imaappoq siuttorput inatsit marluk unioqqutitsisimavai. Tassa paasivara taanna apeqqutit naqqitat aamma takuara. Suli taamatut isummerfigissavara naalakkersuisut siulittaasua skattimik akiliinani inissisimappat naalakkersuisut siulittaasuata skattillu akornanniissaa taanna. Kisianni una pingaartorujuuvoq uteqqissallugu pisassiinermi peqataaffigisimasussaanngisaminiissimagami inatsit aqutsinermut tunngasoq unioqqutissimavaa. Makkak Hansen Møller pissaanartorujussuarmik apeqqummi allataarpoq, qaqugu taava inissiat aaqqissuuttuusaakkat aki appartinneqassappat, naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni qiviaraanni aqqutissiuunneqanngilaq taannartaa ajoraluartumik. Taamaammat taanna ujartorneqanngivipput massakkut. Inatsisartutut Dorthe Zeeb Christiansen aperivoq. Inatsisartutut qinikkat 31 qinerneqarlutik isertarput. Maannamut naalakkersuisut ilanngullugit qassiuppat? Inatsisartut 31-uvugut. Massakkut Inatsisartuni naalakkersuisuupput pingasut. Naalakkersuisut siulittaasuat tamatigut Inatsisartuni ilaasortaasussaavoq. Taamaammat taanna tupinnartuliaanngilaq. Massakkulli aamma Steen Lynge, Anna Wangenheimilu, taakku naalakkersuisuullunilu Inatsisartuupput. Tassa imaappoq, Inatsisartut 28-nngorput, naalakkersuisuunatik Inatsisartuusut 30-asussaagaluarput. Imatut paasisaqartillugu Inatsisartut nakkutilliisussaapput naalakkersuisunik. Naalakkersuisut suliaat aamma nakkutigineqartussaammat ataatsimiititaliaannaamiunngitsoq. Taamaammat nalinginnaasuunngilaq naalakkersuisuullunilu Inatsisartuunissaq. Taamaammat immaqa sammisariaqagarput una pisseqartarnersuaq aamma eqqarsaatigalugu qanoq inississanersugut siunissami qinersisarnermi. Aaqqiinnarsinnaanngilarput imaasiallaannaq kisianni eqqartorlugu taanna inissittariaqassaagut. Qularnanngitsumik aamma ajornannginnerpaajummat piumasaqaatinngussallugu. Naalakkersuisut siulittaasuat kisiartaalluni aamma Inatsisartuunissaa. Tassa isumaqarpoq uanga Inatsisartunut qinigaaguma naalakkersuisunngussaguma taava Inatsisartutut tunuarniuteqassasunga sulinngiffeqarniga qinnuteqarfigissanaguluunniit tassa tunineqaannassasunga sulinngiffeqarfimmik. Taavalu sinniisoq Inatsisartuni ilaasortanngorlugu. Ja, taamatut inissinneqarnissaq kissaatiginarnerpaajuvoq una pisoq uteqattaannginniassammat. Juulut Jeremiassen apeqqutaa aap tassa suliffeqarfissuarnut namminersortunngorsaaneq tassa taanna aatsaannguaq eqqartulaagara. Qaqugu taava inddrivelseqarneq kommuninut utertinneqassava? Massakkut taanna pilersaaruteqarfigineqanngilaq. Ilanngaassavik suliariniarneqarpoq, assigisaallu assit, allat systemit, akitsorsaatit, allaffeqarfinnut pilersitsineq massakkut ingerlappaat Naalakkersuisut. Ammut tikilerpagut. Naa, sulilaaq Christine Hansen. Aap, tassa qinersisartut asuli. Ima qineqqusaarrattut asuli neriorsuutigisaarpassuit, qanoruna, oqarluartaatit Siumukkunni. Aap. Pisassanik tunineqarani allap angallataa atorlugu pisassat pineqarsinnaappat imaluunniit? Apeqqut aatsaat taanna tusanngilara. Ersarissumik taassavara inatsit, suli uanga qulakkiinngilara apeqqutaatillugu sumuunersoq qanoq isikkoqarnera. Aalisarnermut ataatsimiititaliami qularinngivippara taanna nakkutigineqassaaq. Qanoq ingerlanneqarnera. Kisianni ulluinnarni qanoq inissisimanera, taanna inatsisini allaqqavoq. Allaanerugunarami, qaleralinniartuuguit, imaluunniit saarullinniartuuguit, imaluunniit nipisat suannik aalisartuuguit. Assigiinngitsunik inatsisarpoq. Taava sumut killippugut. Soorlumi una covid-19 apeqqutaatinnagu qiinnarutta. Immaqa uffa akikinneq ukiuni sisamani ataavartunik suleqatigiissinnaasunik nassaarsinnaagaanni. Isumaqatigilluinnarpakkit. Imatut paasisaqartillugu oqarsinnaanngilagut coronartoqarmat qinersisinnaanngilagut. Qinersiniarutta uagut oqariartuutigereerparput marsimili qanoq innuttaasut qulakkeersinnaavugut qinersinissaat. Qanoq toqqissisimallutik qinersinissaq ernumassutiginermut corona pisinnaappat. Qanoq angerlarsimaffimmiit qulakkeersinnaavarput taasisinnaanissaq ajornannginnerpaamik. Qanoq kommunimi allamiikkaluaruniluunniit qinersinissaat innuttaasut qulakkeersinnaavarput coronarnerup aamma qaangiuttillugu inissikkaluarpat. Taamaammat isumaqatigilluinnarpakka uani una utoqqatsissutaasinnaanngilaq coronartoqarmat qinersisoqannginnissaa. Illillu Bente Lennert. Una apeqqut, soorlu uanga massakkut assersuutitut taassavara, Makka Hansen Møller apeqqutaa, Pisiffimmi taavami qaqugu kalaallinit pigineqaqalissava? Unneqqarillunga ingerlaannaq taassavara uanga Pisiffimmut tunngatillugu nulianga taakani suligami, regnskabschefiugami, taanna nalunngereertariaqarparsi una apeqqut sammitillugu. Tassa isumaqarpoq Uanga nulianga taakani sulitillugu iluaqusernissaa, ajoqusernissaa, toqqaannaq peqataaffigisinnaanngilara. Kisianni isummersinnaavunga, paasisassanillu saqqummiussisinnaavunga sunniinanga. Una pingaaruteqarpoq taassallugu Pisiffik kalaallit inuiaqatigiit piginikuuaat. Uagut tassa uanga taamani politikeriunngilanga, uagut allanut tuninikuuarput oorimoorluta imaluunniit arlaannik pilersaaruteqarluta, arlaannik naluara tunngaviat eqqaamanngivissorpara. Taamaammat kalaallinik immaqa qaqugu pigineqaqqilissava apeqqut taamaasimasussaagaluarpoq. Tassani apeqqutaavoq naalakkersuisooqatigiit. Ilai namminersortunngorsarusuttut, ilai tamakkiisumik kalaallinik pigitikkusukkaat, ila paatsiveqannginnami massakkut sumut ingerlanersut, taamaammat takussavarput. Kisianni kalaallinik pigineqareernikuuvoq. Naak, naak, naak. Aana Christine Hansen, hej Peter, aappunga. Halaj. Angunnguaq Jensen aperisoq qaqugumitta Paamiuni inissanik sanaartortoqassava. Tassa aamma naalakkersuisut pingaarnersiuinerat coronamut tunngatillugu taanna pissanganassaaq aamma takussallugu. Knud Rasmussen aamma allataqarpoq, neriuppunga soorlu naammassiartulertugut apeqqutinik. Imaassinnaavoq. Claus Kleinschmidt apeqqut taanna uanga eqqaamanngilara, kisianni Claus Kleinschmidtip allataa uanga nuisilaassavara. Uteqqissavara naluara eqqornersoq, eqqunnginnersoq eqqaamannginnakku. Kisianni allaqqavoq Josef Motzfeldtip Pisiffik takuuffamut tuninikuuaa. Tassa naalakkersuisooqataallutik tassa, immaqa, ja. Knud Rasmussen allataqarpoq, KK siornatigut. Uppisinniarneqarnikuugaluarpoq inuiaqatigiit maalaaruteqarneratigut iluatsinngitsumillu. Sooruna, nikeriasaarporaasi tamaat. Aap, qujanaq Claus Kleinschmidt. Eqqaamakkuuna taava, torrak. Sumunnga killikkiga. Sooruna pissaanilissuasaaginnartoq uffalu inuiaqatigiinni annertoorujussuarmik ja, killuareerluni. Tassa qularnanngitsumik immaqa ilaasa aamma illersorpaat, ilaasa iluarivaat, ilaat mittarfittaarniarlugit akissaqartinnagu soqutiginagu, ukiorpassuarni akilersugareerusullugu, taamatut inissisimapput, ilaasa inuttaa aamma soorunami iluaralugu qinernikuuaat, taamaammat assigiinngeqaagut isummanik kisianni, aap tusaavakkit. Ole Mads Storch allataa aamma atualaartugukku. Apeqqutaatillugu una isarussat ukua sakkortunngikkaluaqaat minus nul komma qassiunerput. Suli sungiukkiartorami isaruaqarneq. Taava kisianni atigaakki milliallalaartarami ukua saatuinniittut. Qanittorsiuteqartussaannginnama, taamaammat puigoraluarama immaqa iluarnerusut qarasaasiat saaruniikkumut atornagit. Ole Mads Storch allappoq inuiaqatigiit pigisaat namminersortunngorsarneqarnikut tamarmik inunnik ikittuaqqanik taamaallaat aningaasatigut ilunaarutiginngortarmata tapersersornanngilaq. Inuiaqatigiit pigisaat namminersortunngortinneqassanngikkallarnak, kallarniarlik nunaqavissut piareerpata piumaarput. Tassa paasinarluinnarpoq taanna oqariartoq. Aamma aana Karnes Kuitsi allappoq. Licensimi qaqugu piumasaqaataalissava? Aalisariutaa angallat umiatsiaagaluarpat 6 meter ataakkaluarpagu kia normeqalernissaa qaqugu piumasaqaataalissava? Tassa søfartslovi aamma ingerlanneqarnera tassunga atasorujuuvoq. Taavalu immaqa aalisarnermut inatsimmi ajoraluartumik aatsaat 21 massakkut kinguartikkamikku ataatsimiititaliarsuup suliaa saqqummiunneqarnissaa qularinngilara ataqatigiissarusukkaat taamaammat naluara qaqugu ingerlaqqissanersoq taanna. Tamanna nunani allani atuuppoq, sunaluunniit inuussutissarsiutaasoq ilisarnaateqassaaq. Qaqugu maani licensimik ilaalissava? Licensimi ilaalissava piumasaqaataalluni. Tassa paasinarluakuttoorpoq taanna. Kalaallit namminiilivinnissaat Christine Hansen allappoq: Neriuppunga ukioq 2021-mi. Tassa ataasiaannarnanga aamma saqqummiunnikuuara taanna immaqa ujartulaartuugukku. Tassami aatsaannaqqinnaq nassaarivara. Qanoq ippa unnuk manna, qulit qaangilaarpaa, kisianni aatsaat qulingiluat aallartinnikuuvunga. Ajunngila, suli malinnaavisi, I-88-iusi malinnaasut, uanga qupperninni 73-it, Naleqqami 14-it, taavalu YouTubemi ataaseq. Neriuppunga ajunngitsoq. Ajunngippat taamaallaarisi. Aana, takutissinnaasara. Piareerpat. Nuisilaassavara. Sådan. Hov, tamaat aamma nuisittoorpara. Immaqa imaasivuma. Aana. Naalagaaffimmut aqqut. Taamani 2021 Demokraatinut akerartorneqarmat naalagaaffinngorusunnatik aporfissarsiorallarmata. Una sananikuugaluarparput paasitinniarlugit ajornarpallaanngitsoq. Tassani qiviaraanni naalagaaffimmut aqqutaasinnaasoq siunnersuutiginikuuarput. Tassami Kalaallit Nunaanni namminersorneq pillugu inatsisimi allaqqagami kapital 8-mi Kalaallit Nunaata namminiilivinnissamut periarfissai. Tassa kapital 8-mi paragraf 21. Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaanik aalajangerneq inuiaat kalaallit aalajangernerannik tunngaveqassaaq. Malugisiuk inuiaat kalaallit aalajangernerannik tunngaveqassaaq. Ullumikkut tassunga atatillugu taassavara Inatsisartuni qinerseriaaseq atorlugugooq takorloorneqarpoq taasisoqassasoq uuma tungaanut. Kisianni inuiaat kalaallit kisimik qinersineq ajorput Inatsisartunut. Taava allanngortariaqassavarput taanna pimoorunneqarniarpat. Paragraf 21 malillugu tassa immikkoortoq etsimi pineqartutut ittumik aalajangiisoqarpat Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaa piviusunngortinniarlugu Naalakkersuisut aamma Danmarkimi Naalakkersuisut akornanni isumaqatiginninniarnerit aallartinneqassapput. Ilalersaak immikkoortoq tre Naalakkersuisut Danmarkillu Naalakkersuisut Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaata piviusunngortinnissaanik isumaqatigiissutaat pissaaq Inatsisartut akuersinerannik tunngaveqartumik aamma Kalaallit Nunaanni innuttaasunik taasitsinikkut akuerineqassalluni. Aammattaaq taamatut isumaqatigiissuteqarneq Folketingip akuersineratigut pissaaq. Immikkoortoq fire tassani Kalaallit Nunaata namminiilivinnerata kingunerissavaa Kalaallit Nunaata imminut naalagaaffittut oqartussaaffiilernera. Sunaana atuariga tassani? Tassa ajornanngitsuaraqqamik nassuiarneqarsinnaavoq. Aqagu eqqarsarutta Naalakkersuisut siulittaasuat qinersineq suaarutigivaa. Taava sapaatip akunnera arfineq qaangiuppata Naleraq 16-inik Inatsisartuni ilaasortaatitaarpoq. Taava namminiilivitsitsissaagut ulloq taanna. Naamik. Uagut peqataaffigissavarput Brexit ilaarnagu kisianni pilersaarusiorluakkamik una inatsisit malinnaarnissaa. Tassa isumaqarpoq Inatsisartuni amerlanerussuteqalerutta namminiilivikkusuttut, naalagaaffinngorusuttut, uatsinnut peqataarusuttut, taava danskit naalakkersuisunit nalunaarfigineqassapput naalakkersuisunit, uagut naalakkersuisuutisatsinnik una paragraf 21 atuutilerpoq. Nalunaarpugut. Taava pilersaarusiortoqassaaq qanoq pissaagut ukiut 35, ukiut 25, ukiut 50 bloktilskuddeqassaagut, sakkutooqarneq. Assigiinngitsorpassuit taakku isumaqatigiissutiginngiffeqqaarlugit. Taava Inatsisartuni isumaqatigiissutaasoq immaqa siunnerfigineqartoq taasissutigineqassaaq. Taassuma kingorna akuerineqarpoq Inatsisartuni. Taava innuttaasut paasitilluaqqaariarlugit taasinneqassapput. Innuttaasut tassa inuiaat kalaallit aalajangerpata aap tassunga isumaqatigiissummut Taava Folketingimut utertinneqassaaq oqarluni aana inuiaat kalaallit akuerisaat naalagaaffinngorniarlutik naalagaaffittut oqartussaaffigilerneqarnera tigusinnaanngorparput. Taanna neriuppunga ajorinngikkissi oqallisigilaariga. Nalunngilara unnuttoq. Kisianni tassa taanna aamma uummatinni qanikkami taanna teknikkiulaartaraluartorooq aamma pingaarami. Taava namminersornermi inatsit 21 oqaaseqaatai taakku aamma takuneqarsinnaagamik qanoq uagut assersuutiginerput taanna. Uani qiviaraanni qinersinerup kingunerisaanik assersuutitut sananeqarsinnaasoq aajuna. Ukiut pingasut iluanni Inatsisartut Folketingillu akuerisaannik inuiaqatigiit marloriarlutik taasinneqarneranni Naalagaaffik Kalaallit Nunaat pilersinneqarnera uani assersuutitut taaneqarpoq. Assersuutitut. Kisianni una aamma nittartaganniippoq, Facebookinniippoq, neriuppunga aamma alakkarusussagussiuk periarfissaasoq. Tassa aana tuluit nunaat EU-mi aniniarnerminnut aqqutaat assersuutitut tassunga aamma ilaavoq. Tassani ajoraluartumik tuluit naalakkersuisut anerusuttut taasitsipput tuluit inuiaqatigiit taasinneqarnerat 23. juni 2016 pivoq amerlanerusutillu aniumasut. Aatsaallu kingorna paasiniarneqarluni qanoq aniniarnersut. Taamaammat nalunngilarput aamma allaat 2020 naanissaata tungaanut suli EU iluani inatsisit malillugit ingerlasut. Aali 16-imilu anerusullutik oqartut. Taamaammat nalunngilarput ukiup ataasiinnaq iluani aninavianngilagut pilersaarusiorluakkamik suliarineqartussaagami taanna. Neriuppunga paasinartoq taannartaa alianaalaarpunga imaallaat namminiilivinnissaq naalagaaffinngornissaq oqaluuseralugu. Makak Hansen Møller aperivoq. Taavami sinerissami Brugsenimi pisiniarfinnik ammaaginnarnianngila. Tassa namminersortuuvoq Brugseni uagut taanna oqartussaaviginngilarput arlaannilluunniit, inatsisini assigiinngitsuni allaqqapput, soorlu KNI sumi pisussaanersoq, pilersuisoq aqqutigalugu pulaarujalluni pilersuissalluni assigiinngitsunik, kisianni periarfissanik arlalinnik peqaraluarpoq soorlu uanga siunnersuutigisinnaakuttooraluarpara, pitsaanerpaaq akikinnerpaaq nioqqutissanik tuniniaasinnaasut ujartorneqarsinnaanissaa sinerissami. Qularnanngilaq taanna. Pilutaq Lennert aperivoq pissanganarluinnartumik. Mittarfiit naammassippata billetsit akillissasoraagit naamerluinnaq. Imaassinnaavoq billetsi ataaseq akikillisoq. Maanngaanniit Islandimut imaat arlaat. Kisianni qularutigineqassanngilaq massakkut suaarutigineqareermat immaqa taanna aamma takutilaarukku. Sermitsiamut isilaariarlunga nittartagaanut mittarfissuit nutaat takutilaassavakka aajukua. Siullermik uani taaneqarpoq. Tassa siulersuisuni siulittaasoq. Coronap ajornartorsiutitsinerata mittarfeqarfiit akikinnerulersissinnaavaa ilaattorrak. Uterfigeqqikkaanni una saavaniittoq kingulleq. Oqariartuutigisaa kinguaattoornerit akisusinnaasut. Taava uani ersaarivissortumik taavaat inuiaqatigiit kalaallit akiliisussanngortut. Tassa nalunngereerparput, inuiaqatigiit kalaallit akisunerusumik inississaagut ukua sanaartorneqarnerit kingunerisaanik. Dorthe Zeeb Christiansen aamma apeqquteqarpoq, motorafgift qaami taanna oqaluuserigatsigu, annikillisinnaanera pillugu Partii Naleraq qanoq isumaqarpa? Pissutigalugu nunatsinni aqqusernit aaqqissuussaanerat assigiinngeqimmata illoqarfimmiit illoqarfimmut. Tassa qularnanngitsumik taanna ilumoorluinnarpoq. Uani ilorfaallalaarpoq malunnarpoq sungujuttuulaarsimagakka aamma ukua isarussat. Kommuninut bloktilskudit ajornartorsiutigisaramikku assersuutigalugu ullumikkut bloktilskudinut ilaapput aqquserniornissamut aningaasaliissutit. Kisianni soorlu takoreeripput kommunit ilai, Ataasiakkuutaat nivinngartornianngilakka, borgmesterit qularinngilara suliassanik ulikkaavissut, kisianni takoqqusaarutinik prestigeprojektinik taaneqartartunik ulapputeqarnerusut aqqusiorniornissamut imaluunniit meeqqerivinnut assigisaanulluunniit arlaannik iliuuseqarnissamut kommunip iluani. Ja, aqquserngit kommuni akisussaaffigigamikku. Taamaammat kommunimut taanna tunngasorujuuvoq, tassanilu immaqa pingaarnertut taassavara immaqa iluarnerpaajussagaluarpoq. Kommuni ataasiakkuutaat aalajangiffigineqaraluarpata qitiusumik qanoq takorloorneqarnersoq ineriartornissaat. Tassami qitiusumik suna tamaat aquttussaanngilarput, kisianni aamma illoqarfiit mikinerit, nunaqarfiit mikinerit matooriaannarnianngikkutsigit aamma isummerfigineqartariaqarpoq qitiusumut nuussorneq qanoq pinngitsoortissinnaavarput, taamaasillutalu aamma kommunit anginerit aamma inoqarnerit taakku aamma akiliiqataasariaqartut sineriammiittoqarnissatsinnut. Taamaammat periarfissaq taakku motorafgiftinut tunngatillugu ajornannginnerpaajugaluarpoq taakku akitsuutaat annikillissallugit nalinginnaasumik. Tassami aningaasamuunngilagunngooq taamatut oqarnikuugaluarput, kinguninngualu aningaasamuulerlugit naalakkersuisut aamma ukua. Aarit tulleriiaaqqit assaa aatsaanun ilaatigut uninngalaartarami ukua kommentarit tassanngaannaq takusinnaavara allattoqalaarsimasoq. Naak suumma killittunga Jakob Kundel. Apeqqutiga immaqa atualaarakku imerninni utaqqisara. Apeqqutiga eqqumiikkaluarpoq imaappoq. Aalisartoq, piniartoq. Sulisartoq, pinialuttartoq. Tassami aalisartut sulisartullu oorisiaat assigiinngeqimmata aalisartoq oqaannaraanni marloriaammik oorisisarmat. Pitsaanerusumik ilissi aaqqiisinnaavisi piniarnermut tunngatillugu aalisarnermuunngitsoq? Takkuk, massakkut toqqaannaq oqassanngilanga suna Partii Naleqqap isummerfigissaneraa. Massakkut takutilaassavara uanga soorlu ilaatigut nuannarisartagara, immaqa killeqarpallaarnanga eqqarsassallunga. Taamaammat neriuppunga una imatut tigussagissi eqqarsaatigissallugu imaanngitsoq imatut inissisimassaagut. Aana eqqarsaat. Sooruna ullumikkut piniartoqartugut, aalisartoqartugut, sulisartoqartugut, namminersortuaqqanik sulisoqartugut. Arlaannaata taanna akisinnaavaa? Immaqa uunga allannagu immaqa eqqarsaatigalugu. Taava immaqa una tullia oqaatigisassara, immaqa aamma paasinassaaq. Qanga nunasiaataagallaratta, nunasiaateqartut Danmarkip 53-imi sualummik kingorna inatsiseqartitsisimavoq, kalaallit suussappat, piniartuussapput. Kalaallit qanoq inissisimassappat nunatta ineriartornissaanut. Siullermik piniartuussapput, immaqa aalisartuussapput, imaluunniit sulisartuussapput. Eqqarsartorinngilaq kalaallinuku qanoq imminnut napatikkusuttut. Taanna siunertaanikuunngilaq aaqqissuussaanermi ullumikkut. Ullumikkut nunanut allanukaruit, oqaruit uanga ilinniartitsisuuvunga imaluunniit uanga nunalerisuuniarpunga. Taava oqarfigineqassanngillat, taava aamma ilinniartitsisuusinnaanngilat nunalerisartutut saniatigut inuussutissarsiornerni, imaluunniit ikani immikkut allamik suliffimmi piginneqataasinnaanngilatit. Sooruna taava uagut kalaallit inuiaqatigiit kalaallit killilersoqqasugut kina piniartuussava, kina aalisartuussava, kina sulisartuussava. Sooruna sulisartut piniaqqusaanngitsut. Sooruna piniarnermut allagartamik peqartussaasugut allaffissorlutalu aquttariaqakkatsinnik. Ja, ila soorlu oqartunga oqanngilanga peerneqassasoq piniartut, oqarpunga eqqarsaatigilaarsiuk kiamuk inatsisiliai malikkigut. Qanga aalajangerneqarami pinngitsoorani kalaaleq oqassasoq piniartuulluni imaluunniit aalisartuulluni. Ila imaannaanngitsoorami inissisimagami taanna apeqqut. Taamaammat taanna eqqarsaat killilersorpallaarnagu tassunga ilanngutsilaarpara. Taava aperisoqassagaluarami qanoq inuiaqatigiit kalaallit pitsaanerpaamik ineriartornissaannik aqqutissiuussinnaavugut. Killilersornagit, sinaakkusersornagit, periarfissillugit. Immaqa ila periarfissatsialassuaq allatut taamatut eqqarsalaarluni. Boy Skade allappoq ataasiaannarnera apeqqutigisarnikuugiga. Qasigiannguani naluttarfimmik eqqarsartoqanngila. Meeqqat ullut unnuarlu angerlarsimaffik efterskolilu piupput nunarput taama aggerfiusartoq. Tassa qularnanngitsumik periarfissat arlalippassuit kommuniniittut ujartorneqassagunarsipput aamma qularutigineqassanngilaq Partii Naleqqamiit sassartitaqarniaratta kommunini assigiinngitsuni aamma makkua itinerusumik pulaffigissavagut. Nick Lars Jørgen Andersen allappoq, niuerneq eqqaariarakku. Nuisilaarpara. Qaqugu nunanut akikinnerusunut niuertalerniartugut. Nalunngilarpummi Danmark Europami akisunerit ilagigaat. Automatimik nunatsinni nioqqutissat akisunerulertarput suulluunniit Danmarkimut niuertuarnitsinni. Tyskland aningaasaataasa nalinga appasikkami niuerfigissallugu akikinnerusoq qaqugu anguniaripput. Tassa taakku periarfissarpassuit assigiinngitsut, taakku uagut ujartuiffeqataarusuttorujorujuuvugut, taamaammat immaqa oqarluaannaraanni apeqqutaavoq qaqugu qaatuaqiniarnersugut. Ila qinikkat neriorsuisaqattaartarput, mittarfissuarnik, umiarsualivinnik. Umiarsualivik paasinallattaasarpoq kisianni ila una mittarfissuarnik takornariarpassuinngooq takkutissapput, kiffaassapput kalaallit. Tassami takornarissat kia sullittussaavaat, takornarissat maanngarnavianngillat kiffassaminnik nassareerlutik. Usi taamaasiortarpoq aamma Ilulissani massakkut arlalippassuit naammagittaalliutigaat, Danmarkimiit tikerartarmata, turistilerisussat, takornarialerisussat, taavalu pigineqarlutik qallunaatini suliffeqarfiit takornarialerisartut aningaasarluaqarluinngooq maani nunatsinni tikittarmata unammilleruminaallutik. Taava kikkunnut sullikkigut ila taanna niuernitsinnut uatsinnut aallaaviginnata inissittarnerput ajuusaarnartorujuugami. Kisianni tassa aamma maluginiarpara, partiit allat qaatuaqiartorput qujanartumik una eqqarsartaasa aamma paasiartorpaat suli piarivippasinngillat kisianni uagut inuiaqatigiit kalaallit aallaavigaluta eqqarsartarnerput allanngulaartariaqaraluarparput. Soorlu kiffaarusuttugut, soorlu nunarput pigitikkusukkipput allanut. Paragraf 21-miippoq qanoq naalagaaffittut pisussaaffilerluta inississanersugut. Nuuk Poulsi nunarput tusarnaarisiuk. Uani Facebookikkut ajoraluartumik aallakaateqqusaangunanngilara musikvideo takutikkusukkaluaqaara. Takuniarisiuk, pisiariniarisiuk, iTunesimi. Akilernikuunngilaannga oqarlugit una imaattulaarisiuk, nittarsaatilaarisiuk. Kisianni nuannerami tusarnaarussiuk nipilersuutaa allamiuluanngilaq. Ulluni pissutsitsinnut immaqa takutitseqataalaaginnarpoq taavalu minnerunngitsumik kalaallit inuiaqatigiit aperivaat sorusuppisi. Funkerusuppugut. Taava sumut killippugut, naagga taakku sukarsuit sisamat sukarsuaqanngivipput oqarluartaarneruna siumut sualummik atortagaat. Sukarsuaqartoqanngilaq nunatsinni suli nunarput inerisarneqanngilaq. Qiviarussiuk, coronamik eqqugaanerput naak paasitissat kingulliit. Ujartorsinnaagaluarpakka kisianni inersuarmut oqallikkatta, akissarsianut coronamut akiuussutissamut tapiissutit 4 millioniinnaagunarput akiliutigineqarsimasut. Naak 100 millioner sinnerlugit naatsorsuutigineqaraluartut atorneqarnissaat. Suliffeqarfinni tapiissutit 13 million taamani. Amerlanerulaarpoq massakkut aap. Kisianni aningaasarparparpassuit naatsorsuutigisimagaluarpaat, tapiissutitut atussallugit ikiorsiissutitut. Kisianni tassa sukarsuaqanngingaaratta, tassa imminut sallorittaannajalluta naalakkersuisut ingerlagamik sukarsuaqarnasuaaluta isumaliorsimapput, imatorujussuaq annaasaqassasugut. Kisianni qiviaraanni qanoq ajornanngitsigisumik sunniuteqarsinnaagaluartut malunnaraluarput aningaasaliissutit. Angunnguaq Jensen, qujanarujussuaq. Aap, ulloq takilaarpoq, qularutissaanngilaq. Kisianni tassa nammineq piumassutsinni uani unnuaannakkut taangajappara. Tassa aqqaneq qiteqquppoq, aallakaatitserujoorpunga. Kisianni tassa Piluta aamma apeqqutigimmagu ila oqalliffik arfineq-pingasunit aallakaatittussaammat kingusinaalaarpunga. Neriuppunga. Nå, kisianni, ai, taamaaseqqippunga uninngammat takunngitsooraluarpara apeqquterpaalussuit takkussimasut. Okorsinnguinnaq kisianni ilumoorpoq, aqagu ataatsimiititaliani arlalinni peqataaffigisaqartussaagama ajuusaarutigaara massakkut immaqa apeqqut kingulleq tigulaartariaqassavara. Naamma. Garniship allataa immaqa tigulaarussalumioq nalunngisaa suliffeqarnikuuvoq arlalinneq sooq kalaaleq amerlanerpaanik marlunnik suliffeqarsinnaava. Uffa Savalimmiormioq nalunngisaa maani kilisaassuarni Naalagaq Savalimmiuni angerlarsimaffimmini savaatilik pujortuleeqqamini aalisartoq illoqarfimmini borgmesteri Assaappajuk. Ila tassa ilumut taangajannagu taavat. Ilumut Siverti. Ukorsiinnguinnaq ila unnummut tamaanga killikkallartarpoq marlunnik makitsinnikuullunga. Janalu Bent Lennartilu. Taavalu ataaseq atia taanngilara. Neriuppunga poortukkanik tiguuniuk nalunaarutigiumaara. Unnummut tamaanga killeqalaarniarli, nalunngilara suli apeqqutissaqassagunarsigaluartusi. Qujanarsuaq malinnaagassi, halvanden tiimiaasiit ingerlapallaareerpoq. Unnukkiartulermallu aqagu sulinissaq eqqarsaatigalugu tamaanga killikkallalaarpunga. Nuanneqaasi, alianaappusi, suna tamaat tikilaarparput, allaat naalagaaffinngornissaq eqqartoqqilaarparput imaallaat, nuanneraluaannarpoq uannut. Qilanaarivara aamma kommuninut tunngatillugu eqqartueqatigiinnissarsi. Taavalu aamma neriuppunga uani aasamut angalasinnaanissara taanna, ilissi qineqqusaarneriinnarmiunngitsoq kisianni aamma ilissi sinerissamiittusi angumerisinnaanissarsi qanoq inissisimanersoq ulluinnarsiutini tusarfigilaarnissaa. Ilissi immersuigaagassi iluaqutaasarami tamatigut apeqqutisi tigusinnaanngikkaluarlugit tamatigut ataasiakkuutaat isumaat qanoq assut piviusunngortissinnaanngikkaluarlugit immersueqataagaagassi aamma isumaqartarpoq takusarpagut immaqa ilaatigut suna aaqqissorsinnaallugu siunissamut, aamma allappoq Pavia Karlsen aap qujanaq makitaagama pinnattannut. Tassa qujanaq illillu tassa taanna. Neriuppunga aamma assini ikkussiguit taakkilaarumaarima Pavia takulaarumaarparput. Kisianni qasulaarama tamaanga killikkallalaaginnarta. Qujanarsuaq ukorsi unnummut tusaqqissaagut.